tapi berbagi. Yuk, yang sana. Bengkok dimakan tali titian runtua jiko bakarua bacinto dalam bacinto basayang tapi babagi baarasonyo batapok lai babalik tapi rasonyo tak sakit diri dan surang menangguangkannya. Yang sampulai kalamat cintonan dulu dibari baik kironyo. Walau lai babu jua bio hari bium buat ajo maniun baik kato rayuan gurau manjo. Namun kaleran kuangan yo di mana hantangi tidak hilang juo. Kadenai babarikan janji agak kurang babung kuikan kasih syarat oh sayang eloklah kabang bana malam pemutih jali biar dan surah. Bengkok dimakan tali titian runtua jiko bakarua bacinto dalam bacinto basayang tapi babagi baarasonyo batapok lai babaleh tapi rasonyo tak sakit diri dan surang menangguangkannya. Dan sangkolai kalamat cintonan dulu dibari baik kironyo. Walau lai babu jua iyo hari dium buat ajo maniun tai kato rayuan gurau manjo. Namun kaleran kongan yo di mana hantangi tak hilang juo. Adenai babarikan tanyolah janji agak kurang babung kuikan kasih syarat oh sayang eloklah abang bana malam pemutih tali biar dan surah. Eloklah abang bana malam pemutih tali biar dan surah. Terima kasih.